Kita udah sampai rumahnya Bapak Tanok nih, Bapak Bang Mandor. Udah sampai. Udah sampai. Apa langsung kita panggil aja Bang Mandor? Sekarang ini. Lu teriak itu. Kita teriak. Bapak Tanok! Tanok! Keluar! Eh, siapa lu teriak-teriak di rumah juragan gua? Eh, lu siapa? Gue centengnya Bapak Li. Oh, jadi lu centeng ya? Iya. Eh, lu mendingan lu minggir daripada lu mati sekarang juga sama gua. Gimana mau minggir? Udah di tengah. Oh, jadi lu pekeras. Pekeras. Eh, centeng, lu habisin. Wah, enak aja mau kata gue bubur ayam yang habisin aja. Eh. Apa yang gua katain? Mampus, mampus lu. Eh, lu panggil tuh. Tanok! Tanok! Waduh! Lu diam aja. Tanok! Hai ya. Lu ada apa ya? Lu di rumah gue, lu libut-libut ah. Eh, Tanok, sini lu. Bang Mandor. Eh, lu udah berapa lama usaha di kampung gue? Hai ya. Gue emang mau udah lama. Tapi gue tuh punya toko sepi. Eh, gue gak mau tahu. Mau sepi, mau rame. Hei, lu dengerin omongan gue? Hah? Lu udah berapa bulan gak pada petik? Ah, ya. Dengerin omongan gue. Gue punya bener. Lu udah berapa bulan? Tes, tes. Eh, Tanok, tes sini. Kabur aja lah kalau begini, Bang. Lu pasti. Cepetan. Lu bukan aja lu. Buka baju lu cepetan. Udah jangan ngomong-ngomong. Lu buka baju lu. Lu. Buka baju lu. Eh, lu pegangin. Mampus lu. Bang, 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 Bang Mandor. Bang, cukup bang. Cukup bang. Mati bang, jangan bang. Jangan bang. Mati bang. Diam, diam. Diam. Ini bapak lu. Diam. Diam. Bangun lu. Ini akibat. Ini akibatnya lu gak mau bayar sama gue. Ini begini. Siapa ini? Anaknya? Anaknya bang. Dia gak gunakan. Eh sini, sini. Sini. Eh itu siapa? Itu siapa? Ini orang punya anak. Oh, jadi itu anak lu? Hei, dengar nggak omongan gue sini? Lu mau aman nggak? Eh, dengar nggak gue? Sini. Itu anak lu bener? Lu mau aman nggak? Lu mau aman nggak? Semua orang nggak mau aman ya. Kalau lu tolol lah. Oh, lu. Eh, Tentek, lu pegangan anaknya. Kalau lu mau bebas, utang lu kagak, bayar upeti lu kagak, anak lu buat gua gimana? Enak aja. Lu masih berani? Kaki bengkokin kaki. Gimana? Gimana? Lu mau nggak? Kalau we terus anak gue. Oh, jadi lu mau ngasih? Lu panggil anak lu sekarang, cepetan. Anak gue. Bengeng. Ayah. Aduh. Papi we. We. Kalau ini. Ini tuh selalu ah. Kenapa, Pi? Oh, lo juragan gendut ah. Lu kan belum tua tuh cowok. Ah, dia mau sekarang lu seneng kawal dia. Aduh, kaki bengkak. Gimana Tan Hok? Gimana mau nggak anak lu? Kalau anak gue. Kalau anak gue seneng, Enak nih gua kawin lagi kan. Baru 3, 5. Eh Tan Hok, lu kemana? Lu mau kemana kamar mandi? Gimana? Sini gue bilangin dulu sama lu. Anak lu mau nggak? Kalau nggak anak lu mau, nih gue matiin lu sekarang juga. Lu apa? Lu kencing sana. Kenapa, Pi? Pi? Dia seneng sama lu. Iya. Sekarang lu terserah lu. Lu mau nggak? Mau deh, Pi. Demi nyelamatin Papi. Oh, lu memang punya, aduh, anak yang paling pintar loh. Ah. Eh, Biar Ayah ngomong dulu ya, Pi. Iya. Bang, Eh ya Neng, abang demen ya sama saya? emang Neng mau sama abang? Kalau masalah selamat, Babe Neng pasti selamat. Abang lepas semua utang yang lunas. Upeti kagak bakalan ada yang minta. Maye? Bukan cinta lagi. Ini bukan cinta lagi. Nih, abang ada pantun. Apa itu? Lepas burung sampai ke bukit. Cakep. Sampai sono bikin sarang. Cakep. Nih, cinta abang Manor bukan sedikit. Makanya abang Manor buktiin dari sekarang. Jadi lu serius mau? Iya deh, demi nyelamatin Papi. Panggil babe lu. Papi! Panggil, Pi. Nih, Atok. Anak lu udah mau sama gue. Mau nih? Anak lu udah mau sama gue. Iya, Pi. Ling-Ling mau. Lu gimana? Kalau terserah anak gue. Oh, jadi terserah anak lu. Jadi anak lu udah cinta sama gua. Ah. Gua juga udah suka sama anak lu. Aduh, gue tahan sakit. Aduh. Tuh kaki nggak belok begitu. Kaki bisa belok. Untuk kaki belok gini kenapa? Yuk Tanok, kalau begitu gue tunggu berita baiknya. Minggu depan gue balik lagi ke rumah lu. Ah. Dengar ya. Awas lu bohongin gue. Seteng. Ayo kita jalan lagi.